Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, faydalı bir video ile karşınızdayım. Bu kürü bileniniz vardır, bilmeyeniniz vardır. O yüzden bilmeyenler için de çekip göstermek istedim. Bunu elimden geldiğince tüketmeye çalışıyorum. Çünkü bende astım var ve astıma çok iyi geliyor. Hem bronşit hastasıysanız çok iyi geliyor. Kalp rahatsızlığınız varsa, akciğer lekeniz varsa çok iyi. En önemlisi kansere birebir çok güzel bir kür arkadaşlar. Özellikle siyah turpla yapıyoruz bunu. Çünkü siyah turp beyaz ve kırmızı turplardan daha iyi. Hem vitamin hem mineral açısından çok zengin. Bu da bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Bizi hastalıklardan koruyor. Eğer kanser hastasıysanız Allah şifa versin. Bu kürü tüketebilirsiniz. Siyah turpu çok fazla tüketebilirsiniz arkadaşlar. İyot açısından çok zengin. Bu da kuatır hastalığı için çok iyi tüketebilirsiniz. Her gün siyah turp yiyebilirsiniz. Grip, nezle için çok önemli. Bağışıklık sisteminiz düşükse sizin için çok güzel bir seçim. Bu doktor tavsiyesi arkadaşlar. Ben de astım olduğu için doktor bunu önermişti ve ben de kullandığımdan beri çok rahatım. Bu turpumuzu oyacağız. Altını hafif keseceğiz. Çünkü içine bal koyacağız arkadaşlar. Ve bal aşağı süzülecek bu kestiğimiz yerden. O yüzden çok az altını keseceğiz. Bunu oyarken dikkat edin. Delmeyin arkadaşlar. Sadece balımızı koyacak kadar yer ayıracağız ve oyduğunuz içi de atmayın. Çok önemli. Turp yediğiniz zaman size gaz yapıyor diye düşünüyorsunuz ama yapmıyor arkadaşlar. Gazınızı alıyor. O yüzden siyah turp her zaman tüketebilirsiniz. Turpumuzu yerleştireceğiz. İçini balla dolduracağız ve bal bu kısmı delip bardağın içine süzülecek. Kestane balıyla yapıyorum normalde ama kestane balım bitti. O yüzden organik süzme balı kullanacağım. Bu kür için en önemlisi kestane balı ve kestane balınız yoksa da organik bal kullanmaya dikkat edin arkadaşlar. Bu tür kürlerde her zaman balın sahtesinden kaçının ve organik olmasına çok dikkat edin. Çünkü bu sağlığımız için çok önemli. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar bal giriyor içine ve siz bunu 3 gün boyunca kullanabilirsiniz arkadaşlar. Balınız azaldıkça içine ekleme yapabilirsiniz. Hem yanlardan hem alttan bu aşağı süzülecek. Dediğim gibi çocuklarınıza bile gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Çocuklarınıza bir tatlı kaşığı yedirin aç karına. Kendiniz de bir yemek kaşığı aç karına yiyebilirsiniz. Sağlığınız için çok önemli. Dediğim gibi hem guatr hem akciğer hem kalp ve bütün hastalıklar için o su aşağı damlayacak ve biz bunu içip şifamızı bulacağız arkadaşlar. Şimdi bunu 12 saat boyunca bekletelim. 12 saat sonra bu hale geliyor arkadaşlar. Bal turpu delip aşağı süzülüyor ve yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar çıkıyor. Hem kendinize hem çocuklarınıza içirebilirsiniz. Rahatlıkla içirebilirsiniz. Çünkü aroması çok güzel. Bir tatlı kaşığı çocuğunuza verin. Bir yemek kaşığı da aç karına kendiniz alın. Hem koa hastalığı, öksürük, akciğer lekeniz varsa da onun için çok iyi. Bunu her zaman, her gün kullanabilirsiniz. Hiçbir zararı yok arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. 1-2 yaşın üstündeki çocuklara bunu rahatlıkla verebilirsiniz. Alerji için de çok iyi. Böbrek rahatsızlığınız varsa, nefes darlığınız varsa, dediğim gibi her derde deva. Çok güzel bir kür arkadaşlar. Her gün bundan için ve bal azaldıkça üzerine bal ekleyebilirsiniz. 3 gün boyunca bu turpu kullanabilirsiniz. 3 günden sonra atıp yenisini yapın arkadaşlar. Benim işime çok yaradı. Umarım sizin de işinize yarar. Size de şifa olur. Gördüğünüz gibi içindeki bal suyla beraber aşağı akıyor. Turpun suyudur bu.
hem yanlardan akıyor hem de turpun altından akıyor arkadaşlar. Ve bu akma süresi de 10-12 saati buluyor. Gördüğünüz gibi çok güzel damlıyor ve her derde deva, şifa, güzel bir kür arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Benim işime çok yaradı dediğim gibi. Umarım sizin de işinize yarar ve size de şifa olur arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, güzellikle ve sağlıkla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.